Si susuporta ken umanamong ti riding community iti iliti San Nicolas kang runana iti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated iti panagtiliw dagiti kameng ti PNP kadagiti sana naka-helmet mangrugi itatangal daw iti naso nga ini kuna ni Mr. Leo Badua Vice Chairman ti FMPRA Incorporated ket nabayagdan nga ilong lungalong ken bagbagaan dagiti kailyanda iti iliti San Nicolas iti panagusar ti helmet na amuan nga iti paylaeng 2024 nga dan iti naputar ganwat pakasagnan iti helmet law nga mawampay tinaputar nga IRR when implementing rules and regulation iso asaan pay ani patungpal ti ordinansa. Nga damag mo po Lawrence ket napindas launay kasi deti nga min helmet law nga Republic Act 10054 ket tapno ti kasta mapreventaran ti motorista lalo dagiti panggap ti head injury kasi kadwanan na hangko pati baga nga 100% ti save lives ti helmet but mapakisayan tayo ba si ti head injury ti tao ken digiti daddo mo pay nga pakapaspasamakan da. Okay, so manamong tayo sir kaya ito'y panakay patong palton kaya ito'y helmet law ti San Nicolas. Kas may sa nga riding community detagat pumanamo nga tapno ti kasta ket mapabasit tayo ti insidente nga ti panggap ti head injury tapno ti kasta alisto tayo pay nga makapag influenza ti at tao ade agusto sa helmet. Nupay kasta ket basar ti impormasyon manipod ti PNP San Nicolas ket manarimanen ti information dissemination kadagiti barbarangay pakasiknan ti helmet law. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.